Tere! Meil on hea meel, et vaatate arhitektuurisaadet Majad ajas. Tänases septembrikuu viimases saates räägime kahest uuest riigikoolimajast, ehk Rapla riigigümnaasiumist ja Viimsi riigigümnaasiumist. See riigigümnaasiumite ehitamise protsess on siin olnud nüüd üks, noh, veidi vähem kui 10 aastat vist, eks ole, kui need on siin nüüd Eesti haridusmaastikul tekkinud ja neid tekib siin veel, et siin on olnud lubadus, et iga aasta siis vähemalt üks uus gümnaasium tekib. Muidugi nende ruumiline ja arhitektuurne kvaliteet on olnud väga kõikuv siin varasemalt. Et selles mõttes on tore näha, et on olnud nagu tõsiseid arenguid siin viimastel aastatel, et kui sellest varasemast ajaloost rääkida, et siis noh, ehitab neid, eks ole, riigikinnisvara aktsiaselts, kes haldab riigikinnisvara ja nendel on olnud ka erinevaid mõtteid, et või teguviise täpsemalt, et kuidas neid siis arendada või ehitada, et varasemast perioodist kõige uhkem riigigümnaasium tegelikult, ma ütleks, et siia maani kõige uhkem on ikkagi Viljandi riigigümnaasium, mis on nendest kõige suuremaid. Et noh, kui siin vaadata õpilaste arvude järgi, et siis noh, kõige väiksem peaks olema vist Hiiumaa hetkel natuke üle 100 õpilasega. Me oleme siin Viimsis, kus on kuskil 560 vist ja see Rapla on siis seal 360 kandis vist. Et noh, majad on väga suured, nõudmised on erinevad, kas on 300 või 600 õpilas, ikkagi annab ka maja puht ruutmeetritele arvestuslikult. Sellega tuleb nagu tegeleda ja noh, ka nõudmised on erinevad, sest et osaliselt, eks ole, tuleb kasutada olemasolevad kinnisvara, millele teha siis juurdeehitus, nagu juhtus Raplas, kus oli tegelikult ju 20 aastate vana algkoolimaja, millele siis nüüd tehti juurdeehitus või siis tetsa siin Lagedale platsile nagu siin Viimsis, et kus tekivad täiesti uued majad. Ja mis puutub sellesse arhitektuuri kvaliteeti, et siis riigikinnisvara on tänaseks päevaks õnneks otsustanud, et nad ikkagi teevad tulevikus kõikidele uutele gümnaasiumihoonetele siis koostöös arhitektide liiduga arhitektuurikonkursi. Ja see ikkagi noh, määrab seda kvaliteeti päris palju, et kui need lihtsalt hangetena nagu odavpakkumise peale teha, et siis seal ei tule see maja vorm ega ka see ehituslik kvaliteet sealt noh, kipub ikka sinna nadima otsa poole jääma. Et need majad, mis meil siin tänases saates on, et Rapla ja Viimsi, et need mõlemad on tegelikult noh, selles mõttes on hea võrrelda, et mõlemad on ühe perioodi majad, et 2016 seal kevadsuvel olid need konkursi tulemuste välja kuulutamine ja nüüd siis põhimõtteliselt napi 2 aastaga majad püsti. Et see on siis see hetkesituatsioon. Nad on erinevad, nagu enne ütlesid, et üks on juurdeehitus vanale koolile, teine on täiesti uus. Aga kui nüüd läheme konkreetselt koolide juurde, et mida Rapla koolist rääkida, kes olid need arhitektid, kes selle konkursi võitsid ja kuidas tulemusega rahul olla? Raplas oli siis Salto arhitektid, kes on ka tegelikult see sama Viljandi riigigümnaasiumi autorid, et seal oli ka tegemist sellega, et oli vana koolimaja, millele tehti siis suure, väga suur juurdeehitus. Ja see Rapla on mastaabilt muidugi väiksem, aga siis 2016, kui see konkurs oli, et siis Saltokad nagu neid ikka kutsutakse, et Saltokad panid selle kinni, et nemad ikkagi Eesti noore büroode hulgast ikka ühed edukamad kindlasti kahtlemata ja sellised konkursi haid, et siis noh, ma ütleks, et see Rapla on nagu väga hea õnnestunud lahendus ja noh, oma isiklikust niimoodi sellisest ajaloost või kogemusest võib öelda, et mul on ka endal väga hea meel, et see seal on. Et seal Raplas tegemist üks Eesti väikelinnaga, et kus vanama juures on kõik suved veedetud ja ega seda sellist Rapla arhitektuuri ajalugu väga ei saa rääkida. Et seal on küll üks vähestest Eesti kahetorniga kirikutest ja Toomas Reinu kuulus UFO Rapla keki peahoone. Aga et sellisest uuemast arhitektuurist seal kahtlemata see hoone on nüüd ikkagi absoluutselt nagu esiplaanil, kui tulevikus Raplast rääkida. Ja noh, asub ta seal siis väga sellises elegantses kohas, võiks öelda, et see jõe käänu ääres seal ja seal on noh, sellist
seda jõe ümbruse maastiku ja vanu puid ja selles mõttes Rapla see noh, maastikuline paiknemine seal linna keskel on selle võrra nagu õnnestunum võib-olla kui siin, et kus Viimsis on tõesti ta üsna siukse lageda välja peale tehtud, kus siin hakkab tegelikult mõlemalt poolt see keskkond ümber kasvama alles. Et, aga noh, Viimsi arenguid vaadates, siis kahtlemata see on võib-olla ainult paari lähimate aastate tulemus, kui see siin ka niimoodi kasvab keskuseks ära. Selle Rapla kohta, et kas see on Salto arhitektide firmamärk, et see on niisugune must maht? See juurde ehitus see sama juba mainitud Viljandi kool, et noh, seal on ka seda musta iseloomu need plaadid seal peal, et aga noh, tea, arhitektidele meeldib. Üldiselt tänapäeva arhitektidele ei ole oma stiili nii-öelda, et see on üldiselt päris halvaks tooniks peetakse, kui on nagu arhitektide oma stiil selles mõttes, et see peab ikkagi lähtuma kontekstist ja konkreetsest ülesande püstitusest, et kui keegi niimoodi vorbib mingisuguseid ühtemoodi maju, et olenemata sellest, kas see on kortermaja või mingi avalik hoone või büroohoone, et siis noh, see ei ole kõige parem võib-olla nagu näitaja, et Salto kahtlemata on nagu mitmekülgne büroo ja nad võivad nii neid musti maju teha kui ka mingisuguseid muid maju, et kui vaadata siin noh, kas või näiteks Tartu maaülikooli spordihoone või mis meil on veel olnud sellised märgilisemad objektid või noh, kahtlemata see, mis jääb nüüd ainult nagu foto- ja videomeenutustena see Põhuteater Tallinna kultuuripealinnaks, mis oli ka, ma arvan, nende üks nagu ägedamaid projekte. Aga kui koolidesse sisse minna, siis on suhteliselt muutunud ju ka see sisu. Klassid on küll olemas, aga hästi palju rõhku pannakse sellele klassi välisele liikumisele, et sul peavad olema kindlasti mingid trepiastmed, kus istuda, mingid toolid, kotid, et sellel õpilasel oleks hästi mõnus. Kuidas see tundub Raplas? Seal, noh, ta on hästi kompaktne maht tegelikult, seal ei ole nagu ruumiga üldse priisatud ja noh, vanas majas on loomulikult need klassikalised koridorid ja klassid seal siis ääres, aga see uus osa on tõesti väga niimoodi läbi põimunud. Ja eks noh, sama, mis tegelikult siin Viimsis ka, et tõesti see ruumi programm on muutunud, et sellist ütleme sellist nõukogude aegset tüüpkoolimaja projekti, kus sul on ühes seinas on sul see koridor, ja teises on siis need klassiruumid ja siis seal noh, tuleb siis ringelda seal põhimõtteliselt selles koridoris ja vähem käest kinni hoida ja siis liikuda seal niimoodi või noh. Et siin nendes mõlemas koolis ikkagi on seda noh, ütleme siis hängimise ruumi on märksa rohkem kui varasemates koolides. Et, ja eks see on ilmselt ka mingisugused muudatused nagu ütleme sellises keskastme pedagoogikas, et käsitletakse juba neid gümnaasiumi õpilasi kui selliseid noh, siis varajasi täiskasvanuid või selliseid noori täiskasvanuid, et nad peavad ise endaga hakkama saama, neile antakse selle võrra rohkem vabadust, loomulikult selle kaasneb ka vastutus nende noh, kas siis ruumikasutuse või ütleme selle maja hoidmise puhul, et kus siis on võimalik olla ka võib-olla koolivälisel ajal rohkem, et sa saad tegelikult näiteks selle õppimistegevuse siin raamatukogus või kuskil mingisugustes õpperuumides ära teha ja tegelikult siis sul on õhtul endal vaba aeg. Et see, et hommikul minnakse kell 8 kooli, kell 2 visatakse siin uksest välja ja ülejäänud ajal sul nagu kooli asja ei ole, et see on ka kahtlemata muutunud, et noh, et seda sa nimetasid neid trepiastmeid, eks ole, mis on, et siin noh, näiteks nii Raplas kui ka tegelikult siin Viimsis, eks ole see, mida nad nimetavad siis nüüd, kuidas nad nimetasid? Aatriumiks, jah. Et see sükkane istumine ja mingi grupiviisiline tegevus ja nii edasi, et see ainult loomulikult soodustab seda. Ja noh, igasugused muud tehnilised lisandused, mis siis peavad olema või mingi nagu maja tehniline võimekus, et kõik igal pool on pistikud, sellepärast, et kõikidel on arvutid, internet, nii edasi. Et see ainult tuleb muidugi kasuks. Ja noh, kui võrrelda mingisuguste uuemate kõrgkoolihoonetega Eestis, et noh, näiteks kas Narva College, Tartu Ülikooli Narva College või siis Tartus tervishoiu kõrgkool ja kus siis on ka neid astmeid ikkagi nagu kõvasti selles mõttes. Et,
et see näitab, et on toimunud võib-olla mingisugune niisugune ühtlustumine või mingisugune, et see kui gümnaasiumi õpilane muutub tudengiks, sest et tegelikult oleme ausad, see on ikkagi eesmärk, kui sa oled nagu tänapäeval üks ole gümnaasiumi lõpetanud, siis see ruumi kasutuse kogemus on juba varasemast ajast olemas, kuidas vähemalt nendes uuemates kõrgkoolides nagu uutes õppehoonetes olla ja käituda. Kuidas see kool, uus kool, tundub? No imeline ju uues kohas töötada, et me väga ootasime siia sisse kolimist. Ja need esimesed emotsioonid olid ikka vapustavad, et kui uhke ja uus ja mõnus ja kaasaegne kõik see on. Natuke on muutunud ka koolis sisemised kombed, ehk ma saan aru, et siin on ka tunnid mitte 45 minutit, vaid tiba rohkem. Ja meie tunnipikkus on 70 minutit ja päeva keskel on isegi 60 minutiline iseõppimise tund, et see õppekorraldus on tavapärasest erinev. Ja kogu see uus arhitektuur toetab seda või kuidas sellega lood on? Pigem ikka toetab, et kui siin majas ringi käia, siis on hästi avatud keskkond on ja see klaaspind annab ka seda avatust väga palju juurde ja meie tegelikult näeme, et need tunnid ei pea toimuma ainult klassiruumis, et kuna see tunnipikkus on 70 minutit, siis ongi vajadust, et oleks rohkem liikuvust. Seega klassiruumis mööber näiteks on hoopis teissu, on ka tavapärasest erinev, et võib õppida püsti istudes, kuidas soovi on ja võib õppida koridoris, klassiruumis, avatud ala raamatukogus. Raplas on kenasti uus ja vana koos, nii et vanast koolimajas saab uude. Ja et väga hästi on omavahel seotud see vana maja ja uus maja, et me ka jätsime selle nimetuse, et vana osa ja uus osa, et see kuidagi, nad käivad väga hästi koos, jah, et see ühenduslüli on ka sinne sujuv, et ei olegi võib-olla aru saada kohe, et sa liigud uuest vanasse või siis vastupidi. Õpilased on loomulikult kõige uuega kohe päri, ma kujutan ette. Kuidas õpetajaskond on selle uue maja vastu võtnud? Kenasti. Väga rõõmsad on, harjuvad uute ruumidega, uute korraldustega. Et meie tegelikult algne plaan isegi oli nii, et võib-olla ei olegi igal õpetajal oma klassiruumi, vaid ongi ruumid avatud ja tund toimub täpselt sellises klassis, nagu õpetaja soovib. Aga tulles ikkagi vastu natuke õpetajate soovidele ka, et see oma pesa on mingis mõttes oluline, siis praegu on tõesti nii, et üldjuhul õpetajal on oma klassiruum. Aga taaskord ütleme, et kui neil on soovi näiteks muuta mööbli mõttes seda ruumi, siis me ei pane kätt ette ja kõik on kokkulepete küsimus. Ja lõpetuseks ümbrus on teil ju ka väga ilus ja nii see uus kui vana sulandub kenasti Rapla kesklinna. Jaa, et see jõgi, mis siin ümber loogleb, et see on väga tähenduslik meile tegelikult, sest ka meie kooli logo on sellest moodi või visualiseeritud, sellest looglevast jõest. Et tõesti on väga kaunis ja eriti kaunis oli, et septembri alguseks see koolimaja ümbrus sai roheliseks. Et muidu oli must põld siin ütleme või must maapind, aga 1. septembril oli ilus roheline muruplats, et see oli väga kaunis. Rapla arhitektidest rääkisime, kes on Viimsi kooli arhitektid? Viimsi koolis on siis ka jällegi oli 2016 arhitektuuri konkurss, et kui Raplas oli ainult 7 tööd. Et see võib-olla ka peegeldab seda natukene, nad olid enam vähem samal ajal, et Rapla kuulutati välja seal kuskil mai lõpus ja Viimsi oli kusagil augusti alguses, et ilmselt paljud tegid seal sama aegselt kas kahte tööd või valisid siis ühe töö, näiteks Viimsis oli 17 tööd, eks ole, 10 tükki rohkem, et võib-olla siis arvati, et see Rapla ei ole nii apetiitne ja mis natukene niisugune, on natuke niisugune, et Viimsisse saaks koolimaja ehitada, siis see on nagu võib-olla CV-sse parem ja ägedam kirjutada. Viimsi maja puhul oli siis muidugi tore ka see, et need samad saltokaid said siin kolmanda koha. Nii et ei läinud väga palju, et oleks mõlemad teinud. Aga võitsid siis arhitektuuribüro Kamp, kus siis on Jans Kolimovski, Peeter Loo ja Kaspar Kruuse on need arhitektid eesotsas nendega. Ja siis selle maja põhiline idee siis, eks ole, on tegelikult
võib-olla kui selline vormi uuendus, on see siin ikkagi ka nagu ehitustehniliselt see uuenduslik maja Eesti arhitektuuri kontekstis, et siis me oleme siin praegu selles poolkeldri korrusel, mis on siis esimene korrus on betoonist tehtud, aga kaks ülemist korrust on siis tehtud ristkiht puidust, et seda peegeldas siis ka nende konkursitöö pealkiri või märgusõna, mis oli siis CLT, mis on ingliskeelne cross laminated timber, mis on selle ingliskeelne mõiste. Ja eesmärgiks oligi siis teha põhimõtteliselt Eesti esimene avalik hoone, nüüd päris ei julge öelda, et kas ta nüüd kõige esimene on, aga ühesõnaga vähemalt on tehtud küll meil juba büroohooneid ja siin ka mingisugused sellised utilitaarsemaid hooneid sellest, et see on siis nüüd ka uus puit materjal väga tugevate omadustega, väga vastupidav ja noh, eks siis aeg näitab, kui hästi ta vastu peab, aga igal juhul see ütleme, kohalikust materjalist, kohalikult toodetud asjast nagu teha suur maja, et see on kahtlemata väljakutse nii arhitektidele kui ehitajatele kui ka nende materjalide tootjatele, sest noh, näiteks liimpuidu tööstus Eestis on ikkagi väga kõrgelt arenenud, et siin on näiteks firmad nagu Peetri Puit Põlvas. On küll selle maja puhul ei tea, kus puit tuli, aga et kes näiteks Põlvas ehitas ära endale uhke tehase hoone, kasutades oma toodetud materjale, seal oli ka ikkagi tavaliselt tehased on üks igavad ja noh, puht funksionaalsed hooned, et siis seal Kadarik Tüür arhitektid tegid neile väga ägeda tehase hoone. Et see puidu kasutus kahtlemata on teemaks, on siin olnud juba pikemat aega, aga tundub, et ka jätkuvalt niimoodi noh, on väga pop, ütleme niimoodi, ja eks vastavalt sellele tootmisvõimekuse arenemisele saab teha aina keerulisemaid asju ja projekteerida keerulisemalt, et siis ka see noh, vormilahendused muutuvad ilmselt ajaliselt. Viimsi gümnaasium ehk riigigümnaasium ei ole veel päris valmis, aga õpilased on ikkagi sees. Kuidas läheb? Meil läheb täitsa kenasti, et oleme nüüd nädala jagu olnud siin majas ja õppetöö on toimumas. Läbi takistuste oleme jõudnud siia majja. Esimesed kaks nädalat toimus meil projektinädal. Me õpime kõikjal, mitte ainult koolipingis, nii et aitäh küsimast täitsa kenasti. Kuidas te selle maja arhitektuuriga rahul olete? Mina isiklikult olen väga rahul, sest et siin on kohti, kus olla ja toimetada üksinda, on kohti, kus õppida koos, nii et see mitmekesisus on väga-väga oluline ja siin on see kõik olemas. Lisaks sellele see puithoone tekitab sellise sooja tunde ja õhkkonna, mida väga paljud siia majja tulles, nii külalised kui õpilased ise on välja toonud. Et juba kuigi inimesed loovad keskkonna ja õhkkonna, siis juba see maja ise juba eeldab seda. Nii et see on väga-väga mõnus ja hea tunne siin olla. Teie kooli aatriumis on tore kunstiteos liblikas, kes kookonist välja tuleb. See ütlesite, et natuke ka sümboliseerib teid ja teie tegemisi. Jah, tõepoolest, kui ma seda esmakordselt nägin, siis tegelikult meenus mulle üks lugu seoses mentorkoolitusega. Kuna meie õpilastel ongi siin koolis mentorsüsteem, ei ole klassikalis klassijuhatamise süsteemi, siis see mentor ja ehk siis see liblika lugu sümboliseerib väga hästi seda meie olemust. Ehk siis liblikas peab ise sellest kookonist välja saama, välja tulema. Ei saa jõuga seda katki seda lõhkuda, nii et tegelikult on ka see õpetaja roll, ei saa jõuga, vaid saab hea nõuga. Millal see kool lahti tehakse? Nüüd päris avalikult ja ma ei tea, kas lõikate linti või saate midagi? Ja meie plaan on novembriku jooksul, see on ideaalne plaan, hiljemalt detsembri alguses. Ja siis on kõik korras? Valmis. Või on ikkagi koolil midagi, mida on vaja teha? No võib öelda, et kool ei saa kunagi valmis. Kooli sa ehitad kogu aeg, aga füüsiline keskkond peaks küll selleks ajaks see planeeritud. Osa peaks olema oktoobri lõpuks, novembri alguseks valmis. Ja koos lindi lõikamisega me plaanime ka teha avatuduste päeva, kuhu kõik on oodatud. Selline oli saade kahest uuest koolimajast.
meie järgmise saate aeg ei ole küll ilmselt enam laupäev, vaid suure tõenäosusega pühapäev. Nii et olge head ja vaadake telekavast täpselt järgi. Kui kõik hästi läheb, siis kohtume kahe nädala pärast. Seniks ilusat nädalavahetust!